Ilitum adet gurvedet nangji. Lapen si ilitum APHLC atum arong arong along tin sitame ilitum phuri bomlo dambomlo. Lasi la Constitution Sixth Schedule aningti hinang so choksi long tok dalo. Angtan an kevang atum ke dak lo nangjok longle. Election nangthur longle. Longle phela nang nam longle. People of Lodang kadang aningti ingkoi long tok dalo Karbi Anglong a tribal area. Tribal pulo tangte ino so phano. Tribal pulo komatlo pulo tangte nanglitum nelitum ke tribal lo ke. Ilitum ta tribal lo. Pulo tangte angtan an kevang atum ke ladak ke longle phelang nang nam neli ta aron ta ave ladak ke. Lake keche aphan kelang selat pule dei. Monit kelang selat ka tang kali pura di. Komane abong kali, komane amya ta ilitum asar thang lo. Alam se prekchot pon lo ke. Seta halatum ke bang methang adet dolo kente. Bongali atum ta bang Bangladesh dolo, West Bengal dolo, Tripura dolo. Di apirthe atum ke pirthe ta latum cherai dolo no. Bang rot ahem kachethap thu selat atum atum saidelo. Rot ahem kaselai atum saidelo. Lasi, halatum pen kachepangbar dun pulo tangte, halatum ase ingjinso ong pulo tangte, ilitum longle phelang chepadon thurong pulo tangte, ilitum inglong aso atum ma, masap so da khai ke ilitum ibir daji. Lasi la pavir longledet nangji. Itum methang ajakong atum chewat long pame nangji. Pu ajoine si, ladak Constitution ateng si ilitum methang adet chari long nangpo. Hini alam bang itum dak pine Singthu Langso mate Thedong havar arat atum chematha nangji lahelo. Dak BJP asorkar dak non ningkan kep pleng dokdok lo nangchari. Laso aphrang Congress atum ningkan krepho nangchari lo dak. Te Congress ahut MP Biren Singh Engti batai si bang nangtum Thedong along vanglo ma? Vanglo ma? Singthu Langso along keng pangan si bilo ma? Congress ningkan krepho chari-et vangvedetlo kadi. Non anta Horen Sing Bey ningkan kep pleng dokdok lo nanglitum along vanglo ma non? Vangve di. Anta MP ke aphi nam ante MLA Dorsing Ronghang vanglo ma nanglitum along? Vanglo di ra, batai si. Lasi, don atum, non, aphrang kevang jilang atum lang nai mang lahelo. Non 2024, moning lo MP election ke, lapu la don non la barekha le party MP election nanglelo. Lasi la non MP election abang ke, nelitum APHLC pen abang ke, ilitum asar J I Kathar masi pathurdunpo. Laso alangli ke MP manle aphrang pensi nanglitum dak Thedong ahavar, Chitung dak, Singthu Langso ahavar ke, alangli akin pakang si pilo. Dak ko-an develop lo ma tovar do ave, monit atum kedo kethak kado nelitum nangthek mulong halo. Alangli chot kali dak nelitum APHLC leader atum dak vang halo. Mo arnisi ke alanglitum si MLA nangmanpo, MAC nangmanpo, EM nangmanpo. Alanglitum non akin pakang si pilo. Pulo tangte, dak ke non APHLC jongsi sorkar vanglo pulo tangte, APHLC aphan jongsi nangtum nangcherap nangchetudun nangpahailo pulo tangte, Constitution ateng pen, dak ke tribal area apotsi, tribal atum, nanglitum, nelitum si dak ke sakuri ta longchot nangji. Tovar ta nelitum si longchot nangji. Kachingthur ahavar sai ta nelitum si longchot nangji. Pini ladak, Thedong Singthu Langso ahavar. Dak ningkan pharo sose bang chuki nalo. Seta hala Borbil along, non non hat kevang Borbil atum aphan abang ke, pokar ali ta bang, mesenpi, solar ako, ta bang chupang thama pakar. Jal Jeevan Mission alang igun e ho, hat Tarabasa Langherang pen bang lang evat. Ta nanglitum dak, ilitum dak, Inglong Aso ahavar aphan abang ke, nangpadungku. Lasi non la kacharibom BJP asorkar ta chokchelo, Congress ta chokchelo, non aphrang kevang jilang abang ke, ekmatro APHLC aphan, mate itum asar J I Kathar aphan nangtum pahaidun pen, la kachingthur anat punon, lapen det kachari anat punon, lapen ke Hemprek aphan punon, itum kapachesong neli aphan, alangliphan nelitum chopar punon na. Kroilo kadi kado eta. Kijutsi alam. Karbi Anglong constituency ingkoi ra throk pen, kachingthur kave nai a constituency pulo tangte Socheng Dhenta helo don atum. Nangtum lang-etnon. Kalang ma kali? Elong bak adim si tovar mesen mo pore nanglitum nang ke nanglitum nang kopai ke milo la sapo black topping nang kedo. Lapen ata hero tu nangtum damnon, netum dam la block Kothalguri le damnon, Balijuri damnon, Rekapahar damnon, Bamuni damnon, hara mo le nang ta tovar basi ave. Rongbura na puta bahari rongsopi pulang ke tovar ave ke. Lasi Socheng Dhenta aphan along council pen kelang nangpangkre nai, pangkre nai ta lahelo. Pini arni ahoi lok si kilometer kep sose dak National Highway pen bang nangparlo-etlo. Council atum pi pusi dojoilo. Nelitum abatai batai laso alam ta ningje. CEM ta dak si mano pi. Kalang CEM la isi beda porial pensi ove kethom nodi non pen atum. Ha? CEM ta nangmanlo, laso dong aso pu EM nangmanlo. Ako non amun pu EM nangmanlo. Kopilo do kante. Karbi Anglong along ke constituency along kachingthur nai nai ke Socheng Dhenta helo. Seta non ke kapaphi nai, kapangkre de nai, council abang kelang kapangkre nai ta Sachin Kanta lo. Pini arni ahoi nangparlelo ba. Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke development pidet he. Hala Koliabor nathu a constituency anole, Keshav Mahanta. Keshav Mahanta lok si bang tovar keselam yo. Nangtum ha Domlong Rongpi nang bithe damo. Tovar masi kipilo pulote Keshav Mahanta si nangpi. Hini alam abang lalo, Assam a Chief Minister, lapen apiso atum. Kopi adorkar si Karbi Anglong vang pen hala Hemepong along mudi, Hemepong along kevang pen lo. Kopi aphan la, longle nangcherai aphan ma, hotel kimi aphan ma, mondir kimi aphan ma. Nanglitum hala dam, nanglitum president do yo, arju do chini. Nang hala vong lapu nathu. Solar project nang-e tanglo, di. Hala Bamuni nathu hala la, ingnar do si cheter keklo nathu. Ahoi arnivang nangkepat Assam pen. Seta council pen abang ke kaita la naka pen chomang do masi, kaita amek chibi lo so. Pu plain district pen arnivang nangkepat abang ke amek ave. Lasi, Sachin Kanta constituency along si kachelar nangji pulo tangte, non la National Party, BJP punon, Congress punon, laphan abang ke ilitum abang ke, itum abang ke chi-o nang punon abang ke. Lasi non iphrang kevang jilang abang ke APHLC pahai ra, ahoi adui kadokave kachingthur abang chenglok, kadokave sitame, ilitum mena inglong aso, mena adum, lapen ke mena APHLC asorkar pensi ilitum kachingthur pon nangpo. Lapen APHLC si hailo pulo tangte, la ahoi adui alam, lapen ke, la kachingthur abang ke ilitum APHLC pen klem vekpo. Lapen ke, Sachin Kanta havar aphan, dak ke inglong aso Karbi atum si ke-ong apot, inglong aso aphan kiplungji, te ki inar si kapadoji pu abang ke lake itum ke APHLC pen kroikre. Athe, dak paragraph 20, Sixth Schedule along toke ladak ke tribal area pu mati. Tribal area pulo tangte itum Karbi atum, Chomang atum, Tiwa atum ahavar lo dak ke. Animal corridor konane tiger project nangpiji akam asere. Dak ke tiger area, elephant area, ingnar area pulo dak ke ketok kali kante. Non abang ke, hala Rongmongve, Hidiso, Hidipi abang chenglok la, Sachin Kanta havar, la inglong aso Karbi area atum aphan abang ke, thura damo. Kaziranga na parlo popu kali kotha, nangtum chinilo kadi. La abang ke itum koren dei, BJP atum pini arni ase. Iphim na ta latum nam lam ningje dun ahe. Apotsi laso sorkar la niti ke, ladak ke ilitum ke kachelar pamelo apotsi, non aphrang kevang jilang abang ke, APHLC aphan, ilitum cherap chetudun la, non kevangji 2024 aningkan, MP election abang ke, ilitum asa J.I. Kathar mate APHLC nangpahaisi, ilitum Sachin Kanta along tame, isi kachelar ke mani aphan itum cherap chetudun na. La-an aphan pensi, neli nangthan kok. Kardom.